après la mort, la nuit, la pluie. Les dents blanches sous la terre noire. Osso, la Santa tient son histoire. Dans une cave de brancaccio, sous un immeuble de briques fissurées, un homme est assis, les mains liées dans le dos. On lui a bandé les yeux, on lui a arraché la langue. Il ne peut plus parler, supplier, négocier, il lui reste le souffle. C'est un ancien collecteur des mandarini, un parent éloigné d'un parrain de la noce, qui a voulu jouer au plus malin, gratter sur les parts, vendre des informations. La sentence est tombée. Osso, l'os, on efface le nom, on garde le squelette. Dehors les cigales chantent, le rêve éternel. Les enfants jouent au foot entre deux voitures épaves. Personne ne sait ce qui se trame en sous-sol. Les voisins se taisent, les volets restent clos. Deux hommes cagoulés entrent dans la cave, ils n'échangent qu'une parole. L'un d'eux sort un 9 mm, un coup sourd étouffé par un coussin. Le corps s'affaisse, le sang forme une flaque noire sur le ciment. L'autre sort un couteau, découpe la chair, détache le squelette de sa gangue de trahison. Il nettoie les os, les disperse dans les champs d'olivier. Le reste ordure, incinéré, oublié. Le ski reste quand la chair est partie. Les parents te regardent, la Santa t'oublie. La mort est un jeu de piste. La tombe est une geôle, la main d'artifice. La légende raconte qu'un certain commandeur de la Ziza, un vieux parrain au doigt tordu par l'arthrite, possédait une collection d'ossements dans le sous-sol de sa villa. Chaque os portait un nom, une date, une faute, ce sont mes trophées, disait-il. Un soir, un neveu par alliance d'un ancien de la Calça, venu quémander une faveur, jeta un œil sur cette macabre collection. Il reconnut parmi les phalanges un bracelet de cheville incrusté de diamants appartenant à son propre père, disparu 2 décennies plus tôt. Il se tue de sortie dans la nuit, ne revint jamais, mais la rumeur enfle dans les ruelles. On chuchote que le vieux parrain serait mort peu après, empoisonné par son café, ou bien par la main de la Santa. Qui sait, depuis, quand on parle de Palerme, on murmure parfois un avertissement, un rappel, la mémoire de l'eau, c'est plus durable que celle d'un chair. Les vivants trépassent, les squelettes persistent, et la Santa se répète des deux. La poussière de se mêle au vent de la mer. Les parrains passent, les os restent sous la terre. La Santa les compte un par un, une phalange après l'autre. C'est la mémoire des vaincus, la victoire des apôtres. De nos jours, les jeunes loups de Resultana récupèrent à leur façon l'héritage des anciens. Quand on traite des masqués, on le dépouille, on le brûle, on réduit son corps à l'état de squelette qu'on enterre anonymement. Les nouveaux parrains aiment à dire on a fait osso, un langage codé pour signifier la fin absolue, l'effacement définitif. Les juges cherchent les preuves, les autres ne parlent pas. La science elle-même s'avoue vaincue devant l'art du silence sicilien. Dans les églises de Porta Nuova, des mères prient pour les âmes de leurs fils, mais elles ne savent pas au juste si leurs fils sont vivants ou réduits à l'état d'osso. Elles espèrent, elles doutent, elles serrent les dents. La Santa n'explique jamais ses joies, elle vote, elle frappe, elle se tait. Ainsi va la vie à Palermo, les vivants se croisent, les morts se côtoient, les os reposent en paix sous les murs de la ville. Chaque pavé, chaque brique, chaque olivier centenaire a son squelette, son secret, son qui reste quand la chair est partie. Les parrains te regardent, la Santa t'oublie.